kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen Traditional welcome entrance gate Lahore chana long KECCEM Dr. Tuliram Rong hang ari dengpen long e ke sompot. Karbiang long pen Dimapur Nagaland ahoy National Highway 36 ke palo Lahore chana long KECCEM Dr. Tuliram Rong hang ari dengpen entrance gate long e ke sompot. Sonsi Jai Mekalong MP Omar Singh Tiso MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng BJP spokesperson Lai Chan Ingleng SDO Civil Dibahuti Bora SDPO Sardili Bay Education Board Chairman Anparta Manpeng Kido Ketigidingatum Chatongdun Adun tu Bangso long ike somnang kok alam thi laki ang tan pen kibang kijui kelang pen chenglok Tourist satum isi joy ki kachini akenang sotpu mathadam si Karbiang long Autonomous Council pen entrance gate along sompon lo Anparta adu ya hoy along le kacherai kompu isi ang theka phansi bangso along e sompon lo buta than pachini po kilometer hini so se aja kiding atowar sarpi maratum thorjak towar ke pang therasai ke klem nele klem klete itumle klem klete methang ahem ke methang si chipang thor ponang po lason thak thak si methang arop methang atowar se tame sopin so soarlo puchela khadam dera chirap chitu pen si rong rup tak kachipang thor pon nang po lalote kaching rilapen kachito ang theklo po alam the en pen si Lakhain ko rapho nilip constituency angkang tokolang so ahawar rong pliaran idonino chingrum si soarlo sopin so puchipu pepin pen tokolang so rong plia hawar sarpi maratum thorpak anotin nopak ipak ot cry pen towar ke pangtherasai kiklempo bangso towar kacheleng laki golaghat district pen karbiang longarlo siloni janan kacheleng atowar lopasi towar ke pat asar pi maratum pen thanpon halapu asa klembang phika sanging tipi lapen hodak arat rupali terang piatum pen pherang ke thengnu kisung ki dokalam kachithan pona tengki tokolang sulake golaghat district pen kachikoi not adim lapen adu ya hoi adim si kido lapen to war ki mimia joini school osomaratum lo kachari kedam kebang kisung pen chenglok barla por kachileng kedam kebang hai huya kisung thepik lasi KEC pen prabjin pen tokolang so hawara phan nelang pontha lapen towar setami mission towar nipi pontha posi KEC CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numal Mumin MSc Pobitro Rongpia phan kachuning rialam thi peklang po nili tum dak tokolang so hawar nili tum pini idon inu sape marching room pet pen la bang so rong kachela da towar ki sa phapon abang so sai abang ni tum so lu deng ponang ko abang ke supin so tum matela he mari tum ta ke klem clip ke kali klem pon alang le tum ta sing kan wang ta la rong sa phapha la alang le tum ta sitami alang le tum asai ki ong pen ni tum so lu tum si idon inu jingwai si je idi tum atowar rong chelat ke dam ke wang aju pu pen na lu pe ka sik sang do chat la si di tum so lu sitami lu pu pen si peng si ni tum pini la bang so atowar ni tum idon inu chingrum si kisa phapon tela so atowal abang kela konat an lape konat pen koso kachela atowal la na tupini labang so atowal ban than ponjima ni tum la bang so atowal bang ke pu jong se dam batin ni tum hapu thoi jo mu plani an ke dam atowal si ni tum pu bang ka lang lo la ben pu athak dam thulu patang te ni tum ha koila mati an si tok don lo la bang so atowal ke dom dong lor pon phak la jo dam no dak lo jo ajo phelo gari ka chela pe ni ba sik sak pi si aleng the tum phanta chunung ri don le he to ko lang so hawa dom phanta nang lang pon chet tha ni tum dak to ko lang so bang ke chilang dam er lo polo tang te kal biang long an chilang dam pet ni tum ke bang su pen a hoi jo border ni tum bang ke dak to ko lang so sol bang ke do prong si la alita ni tum ka hoi si ke do pot aleng the tum phanta nang lang dun tha po si chunung ri don lo talimen than roi tima Ilimen ke rupali terang pi. khatkhati sarumanthi bearong lapen nothong teronarong along lialam kia pathak rat pen pherang kia mai kangni bokajan sub division ke palo jasmet Nagaland pen karbiang long ahoi kachidai clock along li phelang alam ki ningkan ta lam ki juruni plengoni ason thekdun long karbiang long li phelang ahem phuke Karbi Anglong Autonomous Council mate land belong to Karbi Anglong Autonomous Council puke maduta chini peme
la pen Karbi Anglong ke 6 schedule area tribal pen non tribal ke longli phelang chijir chinam ajak kong awi pusi che than than bonta non isi kemang humi me lama bangke khatkhati no thong te ron arong amikar alongle chiri pharu pho ansosi inut raj singh jenpu keche ke bia monit longli ka chirai ji aphan kabori tangte non kisung ke phove ka tum penle lamthi arju ponsena nilitum dak nilimi thang hemlong nang tum media korti tum phan nang chohang nang kop alam thi tabang la pulo je non hopta 10 din a pen dak suruman thi mate man thi sorong la pen no thong arong chi hoi lok ka khot khoti bongrung block 5 along le lam ki la so puthak non lom rong a level long noista er set phung set lo la pen social media chatai long la pen nang tum news along stame kapre la so ki klang la son dulo la pen nilitum la dak long le hem phu tum non nilitum long do pu lang li biren timung alang li ta long le hem phu lo la pen pu raju ing ti la pen thu ke ba buranji be la pen thu hal pu sarpi martum anta lang le tum ta long le la so rs jen mate raj singh jain pu nu da muni do alang li la dak no thong rong la pen suruman thi be sor long le long chiri pharo pli ba pharo phobak do along le alang li nang do khol bala dak alang li nam det pusi pulo alang li tumbang pu ka long le jor long le alang pulo long le nam det lasi la so ka duk kawe akaching wai ching sai phan si nili tum tame ala nang li tum acha tai pen rat phanda pachini pon bom lo je ahok pet nili tum ki do joy ni sinil tum rat acha tai long la hai lam ke ki bi hai cho nilitum jong se kang hi ba nilitum jong se chojar cholan la so alang litum ta do buson te nang litum long open public a domain long nilitum wan bi oi phita nilitum pipot piniar ni wang thunang ko ga bang son lo pinia da pheta nilitum non da nilitum thana pen se ba thana long bang ke police tum hanili akhe nule pugali alang litum da khotkhoti osi bang nang hang lo jela son alam ki do ha adc pen si additional deputy commissioner pen si la son alam nang kile la son na system dule he amasi nilitum lason apor hut mathalo je long le lam ki ke 6 sidula long le lam ki ke kangwai kangsai ji la hai ka duk kawita rong asar rup asar tum do la pen 6 sidula ron teng pulote ilitum la hai rong along le kuma hansi pi pajir nai ma mutation pen cheng lok ka duk kawe rong a gambura mate rong asar tum aphan rd ki pg phansi nilitum ke kabor I voi phitame alangli RSN sang ho bang ke ko pi ko son ni sta lang ning ki pho phel ne ko son ne rong asar tum phan bang lang plot si alang li tum bang ke high level ba Africa level si dam rong lo legal action ja phan alang li mathalo alang li case pidet ason lo alang li tum against nili phan against bang nang people lang sta bang plea against la bang ke pu biren timung raju ingti apen thu buranji be lapen komam yang net ke khelan rong hang alang litum bang plie phan kes bidel amad a kes ke lat bang plie kali dak doning koi ba kalong le involvement du lada hak ke cheng bang la son lo je khondua pu le arling tum ka chini dun nona kai ge areng lok pen list pu tongi pu lo ne ko pilo ne ningkan ni si pen phokke ador pen si pilo pu alang litum raju ingti pai dolang nonta alang litum ge living witness pinier ni hala suhut phokke vet pharo vet nasta poisa cho en vek atum lo alang litum ke sita la ke long le ki jor pu pun e alang litum da pinni ki dupi sung do lo se na kheti claim lang pu nona phige sa e da dakta isi illegal la kam claim lu sa kheti claim mi bole hala ko bang la jitu raj singh jain bang ke la dakke bang la son gali se na kheti claim mi pulo la tum ke 50 rupees ningkan isi pulo along le ki enji bu ke chiri pho alang litum long le ge ka do khol thu dat bang chiri pho ke bateng lasi nili tum bangala loje aprang penta ladake manthi so sorolong le la irem plak ke apen irem plak ke no thonga sorolong le office ta sgb bangke hi na thu bangke bongrung andar lo piniar ni bongrung block 5 along se along le ka dok ke ke survey chi thalong langute dolo lapen hi na thu bangke lake bormanthi office tame 2012 area survey ke wang hod bangke khotkhoti bongrunga area survey ke wang hod bangke la manthi so na thua part lata bongrunga block 5 along dunjuila di lason di bisar ke lasi lada controversy ani sivet penle laswa case ke handle unji lason gali mane bang matha ta hepo chitha buhi long amen gido parok amen du goglo pinab damang thanam fruma ba ko mane bang ho ko pinela long le bang seni thiblo de bang long le lobu lason jo hai dunu ne lobu si ronga sor bang ke ari
cihin erle mane chu haidun elo bang along ke engke non alangli a intention bang mimidat alangli dake sarlo alang supu tumta ka handle kang tung telason pinipina dota hai Lokhimona dhoroma tumpen longri humria mai japralang solong ke pamanpon. Lason si lakhain kore hini Siropathar constituency ke parlo japralang solong longri humria mai ke pamanpon. Ladak ong dunga hawar pen Lokhimona dhoroma phan ke kroyara datum chetongpon. Lapen laso mai lake jasimet ke arloso marmati ni marli chingroma mai lapen ladak Lokhimona dhorom ni marli amayatum central committee pensi bangso mai pamanpon lo. Anparta Central Committee amai phibarim ahin pen pherangke thengno kaningji pona tengki labangso mayalongki arloso maratum angbong chithan chepere jia phansi jasimet ke jongpon atheke non malong social media long kache thang plup along pen kosonsi kache pajok dunjima lapen arloso maratum hemrit koson pensi ahok pet pen kachubuchi pamit hekjima lahayalam chithan chimum jia phansi labangso amai bipon lo Lapen anparta kheyang bong kosonsi Lokhimona dhorom aro sopimar atum kangthirvet pen kengkam chijorun thekjima puhai huyalam laso maelong pen chethanpon ang tona birtale ilitum langponik sinang to aprangsi nangli tomphan media abutung atomphan Lokhimona men taram pen sinangli tomphan kardomang sipiglo lalo ni tom pini soalo chingri amai pen central committee pen kedeng pon ningkan ke thom mlok don humri ta ho longri humri kida rasi plirong alongri dam ik elo la pen ke thom alongri ta dam ik elo rasi pini abang kini tum hini alongri kithik ke ni tum ihi manda ihi silunian la soda kang bong Lokhimona ron ke kroyarat lo ana pansini tum la song bong ke hini longri angkang pathik lo ni tum akurusi rasi pini ni tum soalo ang bong Lokhimona ron aphan ke kroy nangji ikurolam ke kroy nangji dhoroma ron lapen ke itum soalo kosonsi ke do ke thak nona hot media long me henono soalo tomphan akisung akeboy lahaya puthak alam asta me pini ni tomaphan soalo chingria me central committee pen samini tomphan ni than pon lo rasini tom pini lahaya puthak sini tom chethan pon lo tangke la dak non nangli tum ka chingrum along dowan bosenali tum pu pon ikola long ko ana tum chingrum igla chong igla nile tom pini labangso amai long ni tum hini long ri adowana phai bangke thongke praisi lapen ke pini labangso adowan humri long nanga chitong don along ri tin pen tani tum solo chingri mai phan ke pa pondo alang li tum na chitong don pu parai pen sitame nang chitong don urna chor pen la pu parai pen ado pen la pu plia long ri pen stado isi long ri pen stado tangke nangli tum lasu kaching rumah mai ningkan ko anpen sike pancing pon igla pininge ningkan ke thom chok lo nangli tum central committee secretary president amen thani gimani a president amen president lo mai phi lo la ke ritain tipi chun bang pi lo la bang ke usaing tipi nangli bangke nili bang ke mai phi barim lo la lang to ma aprang jong nili si mai phi lo nangli men thani nili men rina rong hang pi ante nangli pinila so mai long kachitong don nangli hin pen ke lang pon ke koson lo mane ninging samjina son sik lo pini la bang so mai nili na ke don pen nili ning sampik lo ke dam tang ning kan hiniang bong pen stame pining bang almu ong mu chor son sinili chithek lo tangke ladang non nangli tum program ki dia dim amen thani gima la bang ke japra langso padapu japrayan padapu nangli tum ben isi ke thitan ke jong pon athipi nangli tum than pon gima nili tum ke jong pon alam theke la poen lo mo pen da nili pek lo ni tum so long bong dhorom kroy nang po itum ikurolam kroy nang po lapen i dhorom ching honang po khei ching honang po
irong sing honang po iritum lana te tum ikaya pan nong nam kimi dopo Lola hot ke media long stame me hinono do la sini tum so long bong ka chitan ka chimum pon la so program sini tum ke deng pon KAC EM Retasing hi ahin pen denarong pathua klamalong ke pangthurasai ke claim dun denarong hawaramai lapen ingdeng thongke prahini tirika mamai atum ahin pen patir pi ponsi kedam tang priachik loni phai ke pen krihini apharman ingdeng thongke prahini hawarkar bi risonim so rongaji denarong pathua klamalong ke peman pon along klamalong keter keche theklongsi pini mate priachik loni phai inkoyarni ke pangthurasai kedeng ponalong KAC EM Retasing hi chetong donsi ke pangthurasai claim dam ponlo Labangso ke pangthurasai kedeng ponalong KAC EM Retasing hi lapen denarong town committee chairman Anparta tirika mamai kong chunbang prodebing ti lapen denarong hawaramai amai phu sarthe terang chunbang Raju Milik Haraghat Regional Committee KSA Maipu Budhat terang chunbang Gobin Milik Anparta denarong Head Branch KSA Maipu Rakesh Hansi chunbang Samson ingti lapen Nomati Yuwa Morcha Maipu Longkiri Hansi atum Chirung donsi ke pangthurasai claim dam ponlo Khatkhati no thong terona rong lapen sarumanthi be rongalong longlelam ki kedokoga putha karbiang long ronga saramai KRAA atumpen kahumri dam Preni phai inquiry karbiang long ronga saramai mate kara atumpen borjane misi ke palo khatkhati bongrung block number 5 no thong terona rong lapen sarumanthi be rongalong longlelam ki kedokoga putha kadokabe alam ka chini ponchi aphan humri damlo Bangso ka humri dampen karbi atumalongli chiri pharo phoso se alongli along chiri pharo isi along inut dimapur nagalena sor RS Jane lapen adonara patum arlu arlopen longle pata chiklem det pena jok longle hempu vek karbi abang manghu prongsi dolo lasela puson karbi atumpen jetrona la mate sen katiki ponjia menpen lis enpen apithu RS Jane kachoma thabang Karbia tumalong lia hempu beka tumaphan parju ponpe pensi pata chiselam pondetlo apithu longle hempu atum birta chilongsi methangalong li RS Jane ko sonsi longle pata ke dok kokma pupen longle chithi ponthu nangkoklo longle ka chithi thua pora hoda bangke longle hempu atum aphan khotkhoti police station along RS Jane bang chumatha bang plia tumaphan FIR pi pondet lopo abirta karbiang long ronga saramai mati kara tumpen arju longsi lahayalam ronga saratum RS Jane lapen longli kidun bekatumang bong lam kang sai dun chi aphan village court arona tengpen ingsai ponsi ahok pet longle hempu atum longli kachilong thu chi aphan un anpen karbiang long ronga saramai kara pen bor I ponpu lapen arnia por pathik ponpu pusi longli alam ki kedo arong an kaching room dam ahut pherang ke atum karju hut than pachini por ini nilitum dak ke bang ye the bang la pulo je khot khuti no thong teron area long jitu rat lapen ke rongasor along le lapen RS joinang bong ini akes du information long si nilitum dak karbiang long rongasar mai pen khot khuti police station thana long nilitum nang palile athe alang litum kes du bu puthagar julong si asin ni tum ronga sar mai karbiang long ronga sar mai pen pujan mi pubang kela pulo je ronga sar phan genuine aronga sar phan arju je pin ben kopia aputhak khosona aputhak chingbai be pin ben chingki je than bon pe pin ben kes angsong bang kaluma athe nili tum ronga lo stamin non abangke kado bem ta chini ta haipo je nili tum ta village court aron pulo tangte ni tum ronga long tame Indian Constitution of India laso paragraph atengpen Assam Gazette extraordinary notification order governor pen nang approve tanglo na approve that pen afi le tom han council pen dame notification alu nang pilo notification mane karbia parliament ma pangdak alu nang pachin elo lanang pachin dera fisitame aron karka na pen ni tom aron nang pachi bengdun $6 nang bache bengdun lasi laso puthak bangge chokchi pusi nilitum thanan banglo police station long an nitum karbiang long rong sar mai hin pen
dak central working committee la so in charge nili phan borjan nang patang do asin dum thon suri ben sitamen ni tum dak nang sunang kok lo la bang arjulo la so puthak bang le tum arjulo je ko son si nang le tum phan case comment tu si nai pi ma la bang arjulo ma si alang li tum tame sin la si alang li thana OC alang li in charge bang nang pun lo je nili phan bang ke nili tum phan bang ke ADC pen order nang pi alo athe ADC long an le alo asi ADC pen order nang pi masin ni tumang inquiry bom nang kok lo inquiry nang kok lo la la pen nili tum hanang pulo je nang li tum ta village code rondo ronga sound village code rondo le puang te nang li tum maron anta claim nang li tum pu party pan sta me hangra la bang ing sai ne la bang ni ta thang objection abi sang pun lo asi pini ni tum bang bang ke la so long le phelang alam ki la rat la pen ke RS join la so puthak si ni tum pini dak mang su nang lo nili tum ben kang sai mane nili tum ben kang sai ye bang ke non mat ke alang li genuine lada arong asar no thong teron arong asar langtuk teron alang li bang ke supu pune ma amun pi pune alang li ke su pen jok alang li bang haplong dam jui pusi arjulo la si alang li bang comment tu opor dong bang ine la so opor husi alang li ben pitong decision enjine la so husi ni tum pachini thupo la